Tadlamini. Ntoni? Mameli mos wena manje. Lo ntetho theni lo? Jonga msuthu, jonga msuthu, jonga msuthu ni. No, ima ima ima. Kuni ngixelele wani? Ake so dumedise, o dumedise. Ufuni apho ngeyakhe. Funa Ake so lona. dumedise, o dumedise. Funa lona. Dumela Sibheke. Dumela ntoni? Dumela Mame Sibheke. udumela mane Dumela sisi zakho Sibheke. mani foni. Wa phela Sibheke. Foni ndikwani kufuna umama. Sibheke. Ndifuna into ezodleka ufuna Sibheke. umama apha. No, ha ke motho a moholo. Motho o moholo. A sa kgona ho etsa diqeto tsa hae. Wena noba uthina ndikuva mna. Thetha into evakalayo fonini. Phuma My ekhaya brother, my wam. brother, ha ke lwane le wena. Ke tlile Yeah, ntango yalwa fonini ndithanda ufumle ke yayo. ho Madlamini. Ebe nka kgona ho bua le Intoni? nka kgona ho bua le Madlamini. Ah, akekho. Akekho mani. Foni. Hamba mntana wena. Amen. Tshwarele, ha ke lwane, ha ke lwane, ha ke lwane, ha ke lwane. Hamba fonini. Hamba mani. Hamba. Ke a tsamaya, ke a tsamaya. Hamba. Hamba. Hayi amahle. Hayi Nosipho, hayi mfazi. Uright kodwa, uright mfazi, ndikhuza nawo hayi mfazi. Kuthi kantoba lapha. Hayi sibuyile kaloku nosigwethe. Ubuyile. Ewe besiseMonti ntombi. Hayi mfazi hayi. Ewe sibuyile kodwa ngoku. Ngekubhethe ke mfazi uba nibuye for good ningabuyi nje niphinde nihambe apha. Hayi sibuyile ngo full time noko, hayi sizohlala ngapha ngoku. He hayi Noko mfazi sibuyile, awusetyebe mfazi. Hayi mfazi ndonwabile kaloku. Hey. Bekunjani eMonti? Bendihlesele njani nosigwethe? Ntombi, hayi bekumandi ntoba ndisundixoka. Bekumandi mfazi Hayi, bekumandi ntombi. Le yitshomi yam yakudala mntanam. Uhlala phi makazi? Uhlala phaa kubhuti uSibongiseni. Hayi mfazi khawutsho bendihlesele njani nosigweqe? Uza nazo. Behleli kakuhle ntombi, yhu hayi bekumandi ntoba ndisundixoka. Yhu indlela ebendonwabe ngayo. He hayi mfazi khawutsho ke benikhe najonga phaa iindawo ezinemisebenzi okanye Hayi wethu makhona amathuba ntombi phana, makhona amathuba. Qha zii-piece job because biza ngaloo maxesha ngaloo maxesha abantu. Hayi mfazi hayi hayi sukusisa. Ewe ntombi, but hayi mfazi wethu. nazo. Ninjani noSibongiseni, unjani yena kodwa? Yho hayi uSibongiseni urayithi wethu sendimane ngomzama uba mangatyhafi endleleni semane ngomzama nangona Ewe, siba ufuna ukwakha ndithi hayi qhubekeka qhubekeka yikha. Basuke bathini nosigwethe naye uthetha ngaloo nto. Khuthaza. Naye usigwethe uthetha ngaloo nto uba hayi ngoku ufuna Kubhetha xa Ukhulisa ikhaya kubhetha umntu xa efuna ukwandisa indlu yakhe mfazi. Ewe ntombi, hayi Enze ngoba nje loo nto into bayakhula ngoku. Hamba bakhule mfazi. Hayi noko ntombi funeke khe sidibane sihlaleni sobayi-four. Ewe mfazi Sike sizonwabiseni. ungatyhafi mfazi ungatyhafi umane ngomgogoso ebelapha egama kwakumane ngomgogoso ungatyhafi. Hayi ntombi wethu, hayi sisabambile noko wethu. He hayi. mfazi khawufake inamba yakho apha kaWhatsApp mfazi. He hayi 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 noba kuyaxoxwa. Thini ntombi ndakugqibela nini? He hayi noba kuyaxoxwa mfazi. He. He, Hayi sana, undibulisele wethu napha kuSibongiseni. Hayi, Xa sidibane xa ndizakubuyisela, sidibane mfazi. sobayi-four. He mfazi khawutsho ke. Sincokole apha kuWhatsApp. Zenzo yabo like nawe funeka wenze izenzo like ezilungisileyo like umbonise uba uyamthanda. Eh, okay. Ungathembisi, uthembise uba Uthembiselize. Ya, uthembise nje. Eh, Ungazibenza yabo. Hey, Hayi, foni, hayi, ngabe hayi. ngicinga nto mfethu, ngicinga nje ngoku ke ngiqokelele mani mfethu, ngifake pha ebhankini yabo. Ya, yabo. Ukwazi nami ukongeza Right, enye ya, yabo. yabo, ngiqabele Yabo. ngokudodo, Hayi, siyisesa, hayi, siyisesa. hayi, Hayi, nami, hayi, ngicela hayi, nami mfana. lungisa izinto zami, yabo. Ngiyangibona nami usinikile ukuphuma Yebo, UK kakhulu. ngiyangibona Namangazana, wena wonke. ngikuthela amangazana lo Hey, bese kukize ntoni bese? Kize ntoni bese? Ngiyela ngibona indlela yokwenza manje uba Eh. nga right man ndenze indlela e-right yabo Hey. bonakalisa uba ndimdala. Eh, hayi, hayi, nami ngiyabona mntakwethu. Hey, hayi, nami ngiyabona. Ngiyachitha imali yabo. Hey, mfethu. Hawu uyafuneka sikhule ngoba singamadoda sibadala ngoku nesikhule nyhani mfethu. Yo, Bone wakhe wakhumzi manje uxongene endlini nawe uzive uyindoda enkulu. Nalapha endlini yabo khona nje kamera nje eshotayo yabo nje noba khe sathenga isitena sidibanise Sidibanise. isitena yabo. Hayi, ucinga lona Sakhe nawe. lapha endlini yabo. Eh, hayi, no. Uyakwazi like uhlala si-right yabo. Eh, nami khona esentana sendiziseyivile and nangoku Yeah. nakule pay funa ukhe phinde ndibeke ecaleni Hayi, hayi, hayi. sithenge amazingi sithini Senjalo, senjalo, sakhane hayi, mfethu hayi. hayi kunyanzelekile. Thatha, hayi, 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 hayi. Hayi bo, wenza ntoni? Zinto ezithethayo wena phela. Zintoni ezo? Lana unonkwenkwezi. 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 Eh, we unonkwenkwezi. Lo mhlobo wami akudala uthi ngala naye wena. Unonkwenkwezi. Unonkwenkwezi. Mosi ngumhlobo wakho wakudala. Ewe. Zinto ezindithethayo ngayo uba mna ndilala naye, kuthiwa abulalini mna ndanononokwezi. Kuthiwa ziindaba ezinawe ezo. Uyangcola, angcola yini uba mna ndilala nonokwezi? And kuthiwa wena uye koNonkwenkwezi. Wafika Ewe, ndiyile kuNonkwenkwezi. Wathini? Kwezini? Nendoda yam uNonkwenkwezi. Hayi, uNonkwenkwezi ngumhlobo wam akudala, akayonto nam. Siyathetha nje. Khona izinto apha uNonkwenkwezi andilungise kwizinto like uNonkwenkwezi. UNonkwenkwezi indlela akujonga ngayo, indlela akujonga ngayo. Ndijonga ngayo. Itheni indlela akujonga ngayo? Oh, kaloku andijongi Indlela akujonga ngayo Akanokundijonga ayithethi uba ngumhlobo. Ngumhlobo. Hayi, ayithethi. Oh, funeka ndijonge njani umhlobo? Ayithethi. Funeka ndijonge njani umhlobo? Oh, Umhlobo hleka ngelaa hlobo lingacacanga. Funeka benendlela yohleka, benendlela yojonga umhlobo. Hayi, hayi, hayi. Njani? Njani? Indlela yokujonga uNonkwenkwezi angomhlobo. UNonkwenkwezi umhlobo wakho uyayazi nawe loo nto. Hayi, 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 Jonga, xa uzoba nomona hayi, asizovana. hayi. Xa uzoba nomona asizovana. Ekugqibeleni. Xa uzoba nomona Ekugqibeleni ngokohlukane nendoda yam ekugqibeleni. Ndizawuthanda uhambe uye phaa uyocela uxolo kuNonkwenkwezi okanye Leyo le nto yam into nawe, le nto yam nawe ayizokwenzeka. izawuphela. Hayi ke noba ufuna siphele ke. Ayizokwenzeka leyo into. Noba ufuna ngimnika amaphepha kuvele kuphele nje phakathi kwam nawe. Noba ufuna kuphele phakathi kwam nawe. Uzocela uxolo. Ayizoyenza loo nto leyo. Uzoyocela uxolo. Hayi ke. Hayi bo, ngubani lona? Etavuka. Mama, mama. Kukho umntu apho utata oleleyo akakafuni uvuka. Utata waphi lona mntanam? Andimazi, ndimbone uleli phana. Suka kwathini, kwenzeke ntoni? Xana ndimjonge mntanam, yintoni ndothusa kangaka lo sendimdala mna? Nanku. Hayi bo, ingugqugququ nje lona. Tyhini Thixo. Hayi bo. Gquqququ. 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 Tyhini Thixo, hayi usaphefumla noko. Zanenye. Yintoni kuwe Gugu, kwenzeka ntoni ngawe? Njengoba abantu babukele, yintoni leyo? Thixo wam. Mntanam, khawuze namanzi, khawuze namanzi. Guququ. Vuka, vuka mani. Sengikuthengisa ngabantu, Guququ. Guququ. Akho bhiya nganto apha. Mamela, mamela Guququ mani, jonga abantu. Uyazijongisa ngolu hlobo. Kwenzeka ntoni ngawe? Ebethuna kwenzeka ntoni ebomini bukaGuququ ne? Guququ, khawusukume. Sukuma, sukuma, sukuma. Jonga iintshaba zakho uthi zithini xa unje. Imali zami. Tyhini Thixo nofefe. Ukubonile uMadlamini uba ulapha unje? Oh, bethuna ndizama. Akho bantu na apha? Ibranti yantoni? Kanti ndichithe nale nto. Hayi mani, hayi mani, Guququ. Tyhini, iza kwenzela nto. Utywala bakho balungisa phi umzi? Jonje buyabumchitha nje umzi. Ophela umzi wakho nento enzayo. Jonga abantu balelali, bajongene nawe Guququ. Guququ, khawuvuke mani, phakamisa ubuso obu. Guququ, indoda endala. Yeka le nto yenzayo. Iinto zokwenziwa ngosibongiseni ezabantwana. Not wena. Thixo wam. Mntanam, khawubize utata uJwarha phaa. Azophakamisa lo mdini, Thixo wam. Okay, mama. Khawuleza ntombi, khawuleza sisi. Jehova, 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 Jehova. Molo Nonkwenkwezi. Hayi mani, nosipho kuwe. Uyandothusa. Ube wento apha ndikhumbula mna ndikumema apha emasangweni wakwam. Emveni kwalaa nto wandenza yona undihlisa undijongisa undinyuka ngelaa. Ndizokucela uxolo. Kaloku kukho laa nto bendiyenzile kwiintsuku ezidlulileyo. Nosipho, ulibele amagama ubundibiza ngawo, undibiza ngento yonke, undijongisa, undibiza ngamamenemene, inyolo. Ndizocela uxolo. Ngoku nguwe ozocela uxolo apha kum eyadini yam ke phofu. Usibongiseni undiyekisile kakhulu. Ndiyinto nto kum mna kuloo nto leyo. Khange wanele le undenze yona phayana, undijongisa ngabantu ndihlekwa ziintshaba. Uxolo sisi ngala mabala bendikubeke wona ngezaa ntsuku. Nosipho, andiyondawo yokuphambanela mna okokuqala. Mna ndingi ndawo yakwenza mntanam. Ngoku uyaba undijongisa ngabantu, undihlekisa, undijamelisa ngelali, ugqiba ungaka uzojongisa umama omdala kangaka. USibongiseni undithethisile kakhulu. Uncedile befanele. And ke nobuhlobo benu ndiwujonge ngamehlo aphoso. Xa unetshansi mntanam, uzule uthathe la mehlo akho usijonge ngamehlo angqalileyo. Uyeke usijonga ngamehlo agoso ngoba ngala akuphazamisayo. Ndiye ndarongo. Ndizocela uxolo, Sinonkwenkwezi. Andiqondi uba uyazazi umonakalo owenzileyo emphefumlweni wam, Nosipho. Nosipho, ndiza kuxolela kuba indim usana lam. Kodwa uyazi uba andikuxolelanga, andonwabanga tu into ndenze yona. Ndawugqiba mdala nto engaka. Ndiza kuxolela kuba indim, ndinale ntliziyo ndinayo kwaye uSibongiseni ndimazi. Khange ndiyiqonde, sisi. Ndicela uxolo. Kwaye ndiye ndaqonda uba ubuhlobo benu bendicifa wena ufuna uSibongiseni. Nosipho, ndiyakucela usukela namhlanje yazi into yokubana uSibongiseni ziintanga zakho kwaye mna ndimdala for uSibongiseni. OoSibongiseni bazalwa izolweni banaphenisa nani apha. Namhlanje wena uzowugosokelwa ngamehlo apha kum phambi kwabantu phaa endleleni. Kodwa ndiyavuma ndikuxolele, Nosipho, kwaye ungase undishiye ngoku ndixakekile. Uhambe kakuhle. Ndiyabonga, sisi Nonkwenkwezi, kwaye intliziyo yakho inkulu kunale yam. Ndiyacela. Ndiqwebile mna, Nosipho. Ndiqwebile mna nawe, sana lam, ndikuxolele. Akho nto ndizawuphinde ndiyenze mna ngoku. Sisi Uhambe Nonkwenkwezi. kakuhle, Nosipho. Sisi Nonkwenkwezi.